Hello guys, welcome to my channel at ngayon maglaro tayo ng guest anime at ano to? Please like the game. One Piece. Yan lang. Listen ba to? Listen yata. Volume. One Piece. Yun tayo. Dahil ano to? Ito kill ko to eh. Teka lang. Ito sinami to eh. Submit. Tamo? Yung favorite ko. Luffy. Monkey D. Luffy. Ito. Uy, sinarit to yun. Zoro. Lagi naliligaw. Ay, hindi pala si Zoro. Lagi naliligaw. Sanji. Daku. Frankie. Ay, mali. Frankie ayun. Frankie. Robin, dito Robin. Si Usopp, hindi ko alam full name nito. Usopp, tama ba? Mali. Ay, mali. Usopp, ito Usopp. Chopper. Isang deer. Ito kila ko to Jinbe. Ano ba? Bay. Jinbe, tama ba? Junbe. Ano yun? Jinbe. Bro. O ito. Ano tama dito spell? Jinbe. Ay, mali pala ako. Low. Trafalgar D. Waterloo. Brook. Ace. Monkey D. Ace. Teka lang. Katakuri. Roger. Sa email Roger. Whitebeard. Ito si Buggy the Clown. Marco. Si Marco. Tapos ito si Kaido. Ay, mali. Kaido. Bro. Kaido. Kailan ko to? Shanks. Kakasing ano. Yamato. Tama. Si Monkey D. Garp. Si Boa. Tama. Ayun, Boa Hancock. Kid. Ayun, di ba tamang galing? Ang galing ko. Ito Sabo. Kila ko yan eh. Ito si Doflamingo. Dofi. O ba tayo? Doflamingo yan. Akaino? Ay, hindi. Sino yung lightning? Teka lang. Sino to? SL? Teka lang. B? Sino to? Nakalimutan ko to eh. I pala. Ito. Bruce Lee? Ay. Sino to? N. Ha? Lang to ah. Teka lang. Ano pa? Boss. Sino to? Who is this? Sino to? Di ko to kilala. Borsalin. Akaino. Aokiji. Borsalin. Bro. Ate. Borsalino.
Salino. Ito si Black. Ayun, complete na. Black Big. Wala, natapos ng One Piece. Yun lang. Yun lang. Sure ka? Anime. Hindi yung masyado marunong eh. Characters. Uy, si Natsu Dragnel. Pero, ito si Naruto. Naruto tayo, Naruto. Naruto. Si Kakashi. Kakashi Hatake. Sakura. Sakuragi. Sasuke. O Sasuke. Ang gusto yung tawag. Naruto. Ito. Jiraiya. Itachi. Huli mo? Oh, nauli ka tuloy. Hinata. Obito Uchiha. Obito, alam ko yan. Tsunade. Madara Uchiha. Fan ako ng Naruto boy. Gaara. Minato. Namikaze Minato. Dali naman ito. Nagato. Alam ko to boy. Shikamaru. Tama ba spell? Ayun, tama. Shikamaru. Li ba tama? Li ba? Rockly. Neji. Tayaw. Bagan to. Neji. Ayun nga. Answer. Walang. Si Neji yun, di ba? Baka double N. G. Double N. Saan to? Teka lang. Nakalimutan mo eh. Akamaru tuloy. Teka lang. Ay, Choji. Tama. Daidara. Paano spelling Daidara? Daidara ganito ba? Bro, mali ba? Ganito ba? Daidara yun, tama. Si Kagura sa email. Tayaw. Kagura. Mali. Ba ganito Kagura. Kagura. Tama to eh. Ano bang mali dito? Kagura. Baka double. Kagura. Bro. Are you serious? Si Kagura nga nito. Kagura tuloy. Kaguya pala. Mali. Hashirama. Kilala ko to. Kurama. Kilala ko yan boy. Si Karin to. Kahit hindi laging pinapalabas. Karin. Ano naman to? Danzo. Ito yung ayaw ko na karakter dun eh. Teka lang. Nakalimutan ang pangalan nito. Nakalimutan ko sinong ulit yun. Sasori. Ayun, Sasori. Teka lang, nakalimutan ko. Nag-iisip muna ako guys. Teka.
A. Sino ba yung A? A. A. Ayun, Sai. Sai. Ayun, Sai. Tapos na tayo. And guys, kung na-enjoy nyo ang ating video, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe at huwag nyo rin kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa panibagong video. At ngayon na po nagtatapos. Bye-bye!